Luchamos 3 días sobre el puente. Detrás del puente había una ciudad repleta de riquezas. Si fracasábamos, tendríamos que regresar con las manos vacías. Un empujón más bastaría. Los vikingos derribaron la vieja puerta con máquinas de guerra indebles. Antaño aquel puente era inexpugnable, pero ahora es una pasarela. Los vikingos derribaron la vieja puerta con máquinas de guerra endebles. Antaño aquel puente era inexpugnable, pero ahora es una pasarela. Cuando mi gente ve estas estatuas, suelen creer que son dioses o espíritus sagrados para los samuráis. ¿Por qué nos cuesta entender que no es más que arte? En tiempos de paz, los samuráis tocaban melodías con sus campanas. Después de aquel día, las canciones de paz se callarían durante mucho, mucho tiempo. ¡Sinei!
debería eliminar a esos arqueros en persona. Cuando los samuráis llegaron a estas tierras, trajeron consigo. Ya veíamos la puerta. El nuevo emperador gobernaba desde su palacio dentro de la ciudad. Todos los samuráis le juraban lealtad a él y a su familia. Creían que veneraban la unidad y el honor. Pero en realidad, temían la libertad. ¡Ginei! Hemos llegado lejos. ¿Qué puerta es esta? No es muy imponente.
No es mala idea. ¡Puede que viva! El favor de Alfader es caprichoso. Muéstrale que eres audaz y se asegurará de que obtengas la victoria. Pero si esa audacia se torna en arrogancia, entonces te entregará a los enemigos. ¡Valhalla! ¡Buen asalto! Valhalla, guerrero. ¡Estamos ganando! ¡Sigan empujando! Impresionante. Disfrutaré de esto. Huh.
Ah!
Puerta abierta. Lo logramos. Tras la puerta, riquezas y botines nos aguardaban. El gran saqueo de los hijos de Tyr se convirtió en leyenda. ¡Si los comandantes de la Legión de Hierro descubren esto! Hablemos libremente. Bueno, qué alivio. Somos tus humildes siervos, maestra. Bueno, ¿y cuál es el plan? Guerra. El estado natural de nuestra especie. Aún así, estos monstruos la evitan. Son cobardes. Tenemos que ser valientes por ellos. No podemos abrir frentes por doquier. Sí podemos. Si reclutamos a nuestros enemigos para la causa.